สวัสดีครับ mehˍ le, สวัสดี mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi laˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le tehꞈ k'oˆ law k'o, hk'e ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi laˇ yaˇ teˇ hpaˍ le, Laˇ huˍ po Laˇ huˍ te leh awˬ hk'e nawˬ laˬ shu hpawˇ ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ yawˇ hui caꞈ hk'eu teˇ maˬ loˍ k'oˆ leh le, chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo caꞈ hk'eu vuiˬ tuˬ awˬ pon le, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpu a ciˉ cha sheˍ ve chi teˇ hkui lehˬ g'a awˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. G'a awˬ mehˍ le, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a ga taˇ laˇ ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chehˇ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chehˇ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le g'a ga taˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ jaˇ bon uiˍ jaˇ le, chi teˇ hkui g'a ponˬ le. Hk'e k'o g'a ponˬ tehꞈ k'oˆ leh hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ hto laˇ gaˇ ve yoˬ le. Leuˉ leh kaꞈ chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw po le chi teˇ hkui k'awꞈ law haꞈ chehˇ ve yoˬ le. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 2000, 3000 hk'e k'awꞈ g'a awˬ lawn le. 3000 baꞈ hk'e k'awꞈ g'a ve mehˍ le. Aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ k'o maˇ k'awꞈ suhˍ sheˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, chi yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˇ nawˉ po awˬ chehˇ a ve mehˍ le. Ngaˇ nawˉ po paˇ lo yaꞈ nyi sheˍ le. Ngaˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a mehˍ le. Ngaˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui g'a ga taˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha piˇ le. G'uiˬsha jehˇ lo laˬ ve chehˇ sha cawˬ sha dawˇ sha gawˬ lehˬ ve le, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo gaˬ la piˇ mehˍ le. Ngaˬ awˬ hk'e nawˬ hui teˇ geh awˬ bon heuˆ gaˇ leh awˬ hk'e coˬ g'a tcuhˉ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Shaꞈ caˬ hkaˇ bon leh shaꞈ ma na hkaˇ bon naˉ. Hk'e k'o nawˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a ga taˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Chi teˇ hkui 3000 baꞈ hk'e k'awꞈ g'a ve law le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le, yaˇ chaw awˬ pon taˇ ve naˉ. Hk'e k'o yaˇ chaw awˬ pon chi awˬ hk'e mawˬ le, mehˍ tcuhˉ teˇ hk'aˇ awˬ le ngaˬ hui yaˇ chaw yawˇ hui maꞈ bawˆ daꞈ leh le g'a hpaw toˇ chehˇ ve le, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ le, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve veuꞈ k'aˇ maˇ g'a deh ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le, yawˇ hui awˬ pon chi teˇ hkui hpu taˇ k'awꞈ ca chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi teˇ ha pa 28 nyi htaˇ k'o ca yuˬ piˇ tuˬ ve yoˬ le. 27 nyi htaˇ k'ai leh 28 nyi htaˇ k'o, hk'e k'o nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ha k'a g'a ga taˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ le. Nawˬ hui caˇ leh kaꞈ ca g'uˇ suhˍ hpawˇ le ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ le k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ ma g'a ve kaꞈ hk'aˇ mehˆ k'o shawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ mehˍ. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Chi ma teˇ yoˬ le.